Mersi ou branse lor MBC pou laktialite an kreol. Anou get bann tit ki finn retenir latansion sa merkredi la. Dan Sin-Pier zordi tanto, Premie Minis finn dimann bann kooperater konpar peryod avan ek apre 2014. Li dir ki biento popilasion pou ena enn swa a fer ant so gouvernman ki travay dir pou progre tou dimoun ek lopozision. Ziska ler finn met dibout 85% bann rekomandasion rapor Lam Shang Leen ek gouvernman pou inplemant biento de nouvo mezir. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn zwenn azordi bann etidian lekol otelier Gaëtan Duval dan Ebene. Pou premie fwa, enn bato krwazier finn akoste Rodrig, lokazion pou sa bann touris la dekouver bann diferan laspe lavi ek osi kiltir bann Rodrige. Ek laba andeor nou bann frontier, some COP 28 finn fini avek enn lakor pou diminie bann lenerzi fosil. Madam, madamzel, misie, bonswar. Dan Sin-Pier zordi tanto, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn inogir Cooperative Business Centre. Sef gouvernman finn koz lor kontribision bann kooperater dan progre pei ek li finn demann zot konpar peryod avan ek apre 2014. Premie Minis dir ki so gouvernman finn touzour soutenir bann vilnerab ek ki popilasion ena enn swa pou fer ant so gouvernman ki travay dir pou progre tou dimoun ek lopozision. Mo propoz ou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. La, sirtou pou bann ti biznes, sirtou pou bann ti dimoun e sirtou pou bann dimoun vilnerab. Mo fer mwa enn devwar pou mark mo prezans, pou montre ki konsiderasion sa gouvernman la ena pou zot. Li bon nou kapav konpare, parski nou finn ena enn gouvernman travayis dan lepase, e mo pa pou al koz lor performans de sa bann minis la, parski mo kapav dir zot, momem mo'nn temwagne kouma enn minis inn vinn minis. Ti enn manm de mo parti, me inn aste li. Inn aste li, inn donn li fasilite pou fer biznes. E li inn vinn minis, li ti vinn minis kooperativ. Ou krwar li inn interese avek mouvman kooperativ? Mo zis pe rafresir ou memwar. E mo les ou zize si seki mo pe koze la, si li vre oubien li pa vre. Li ti interese pou al fer so biznes ki li'nn gagne, tou so bann lavantaz ki li'nn gagne. Tandi ki dan mo gouvernman, nou, nou travay. E mo dir bien, se enn sekter difisil. Pa fasil sa, sekter la. Me selman, nou, nou ena sa volonte pou esey ed o maximum. Kot nou kapav, dan mo filozofi, se ki tou dimoun ki kapav fer enn lavansman, tou kooperater ki kapav fer enn lavansman, tou lantrepriz, depi so pli piti ziska so pli gran, kapav fer enn lavansman, li enn plis pou nou pei e li aport aktivite, li grandi aktivite ekonomik e li aport plis reveni pou nou pei. Ki kantite zefor zot fer? Ki kantite sakrifis zot fer pou ramas roupi par roupi? Ki manier zot donn zot letan pou fer de sort ki sosiete avanse, progrese? Zot konn sa. E parfwa, kan ou get sertin dimoun, koumadir ou ouver zot larmwar, ou trouv enn larivier kas nek sorti. Koumadir enn lasours, milion de milion de roupi. Lor la, ena 3 milion dolar. Koumadir desann, koumadir enn kanal, papa. E si ou pa fer atansion, balye ou. Non, nou dir sa. Mwa, mo pe dir li avek tou le serie. E mo dir sa pou ou al reflesi, kouma ou, ti travayer, bann labourer, Pa selman ti travayer labourer, mem dimoun de laklas mwayenn ki pe travay. Ou pe kas ou kot, ou pe travay. Ou pe rinte. Ena dimoun, li, li pe met lame dan lakes. Li met lame dan lakes, li tir par milion. E li pa kapav explike, sa dimoun la, li pa kapav explike kouma li gagn sa milion la. Pou ariv enn moman kot ou, ou pou al pran enn desizion. Kot ou pou dir, eski nou, bann dimoun ki travay, bann dimoun ki ena konsiderasion pou sekter kooperativ, pou peser, pou planter, pou travayer, pou lekonomi an zeneral, tanmie si nou ava rekontigne travay, nou kontigne nou travay, oubien aster, si oule bann rapas, si bann rapas oule vini, parski zot bann afame, sirtou zot lafin bien grandi la, de manda andeor pouvwar. Ou realiz sa lapeti ki ena, sa enn larmwar, enn batan ki mo'nn dir ou ouver la, la, kot nou trouv sa, kouma pou dir sa, sa flev larzan la, me sa, ou pou gagne, pa enn batan ou pou gagne. Alor, sa se pou zot refleksion. Finn met dibout 85% bann rekomandasion rapor Lam Shang Leen dan konba kont ladrog ek gouvernman pou inplemant biento de nouvo mezir sa rapor la, savedir anrezistreman bann kart SIM ek nouvo proze de lwa Financial Crimes Commission Bill. Se seki Premie Minis finn dir azordi gramatin pandan enn workshop dan kad kanpagn Ini kont ladrog. Sef gouvernman finn osi met laksan lor linportans kominikasion, sansibilizasion ek langazman zenes Moris dan lalit kont ladrog. Depi lansman kanpagn Ini kont ladrog, bann rankont ant Premie Minis ek bann zenn pe miltipliye. Sa merkredi la, Pravind Kumar Jugnauth finn rankontre bann etidian de lekol otelier de Ebène. Parmi zot la, komie ki, anou dir regilierman, kan mo dir regilierman, mo dir ase souvan, zot ena bann esanz ant zot ek zot paran? Lafami, lepros, lezami, sirtou. Bann etidian la, zot konsian de bann defi okel zot fer fas e zot finn ralie zot pou elve zot lavwa kolektiv kont ladrog. Ansam, zot dir ki ladrog pena so plas dan zot lavenir. E zot pran ladrog pou esey met zot alez, tousa, me mo trouv sa enn lefe ki vreman pa bon dan nou sosiete. Pou bann dimoun ki fini tom dan ladrog, malerezman, nou kav donn zot plis bann sipor familial, amikal ou mem bann sipor exteryer, tel ke psikolog, et cetera. Plis de sipor moral de bann paran e profeser, e bann kanpagn de sansibilizasion plis souvan a lekol. Tout se tourne vers les parents parce que c'est eux qui vont éduquer leurs enfants, les envoyer à l'école, les mener vers le droit chemin. Premie Minis inn dir ki li pou pran an konsiderasion bann observasion ek reket de bann zenn dan formilasion ek ranforsman de bann stratezi anti-drog, bann stratezi gouvernmantal ki finn port zot frwi, selon Pravind Kumar Jugnauth. Si nou trouv nou dan enn sitiasion koumsa zordi, kot plizier parmi zot inn dir mwa, me ou kone, dan mo landrwa, ena dimoun nou trouve pe vann ladrog, get ladrog inn rantre dan tel plas. Si nou trouv nou dan enn sitiasion koumsa, li pa'nn arive di zour o landime sa. Se pa koumsi dire yer ki ena dimoun inn deside pou fer rant ladrog e sa inn vini, alor inn distribie atraver lepei. Non. Li'nn arive, malerezman, parski, mo kapav dir, pandan preske 10 an, de 2005 a 2014, malerezman, inn ferm lizie, inn tolere, e pa finn azir, pa finn ena sa determinasion pou azir kont ladrog. E laprev, laprev mo donn zot, pandan sa lepok la, mwa kom enn politisien, e lezot, pa zis mwa, ena lezot ankor, nou'nn sistematikman dimann met enn komision danket lor ladrog. E se poukwa ki nou trouv zordi sa konba ki nou pe amene, inn mansionn li taler la, san dir le sif, inn sezi pou ekivalan de plis ki 15 miliar de roupi de drog a se zour. Le chef du gouvernement finn egalman koz lor miz an ev de bann rekomandasion du rapor Lam Shang Leen. La, nou pe al aplik de rekomandasion. Kone mo dir bann zenn sa. Enn rekomandasion de rapor Lam Shang Leen, li'nn dir, bann trafikan ladrog servi tro fasilman bann SIM card pou fer bann konversasion telefonik ki pa kapav detekte, e nou pa kapav kone finalman, me kisannla ki'nn itiliz ki nimero. E sa rapor la, sa rekomandasion la dir, fode ki sak kart li bizin ena so dimoun, so nom, selwi ki pe servi sa pou kapav idantifie li. Par kont, dime, si nou reysi etablir ki enn dimoun li inplike dan trafik de drog, kapav lerla al get so bann. E sa osi, pa koumsa sa, hein, al devan enn ziz an sanm, hein. Bon, mo spesifie, al dimann bann detay pou gagn bann releve telefonik de enn abone, oubien de kikenn ki'nn aste enn kart, lerla ou pou kone, me sa dimoun la, li entel sa, se li ki'nn fer sa bann call la. Deziem rekomandasion ki li'nn fer, le rapor Lam Shang Leen, li dir ki sertin nou bann institision, zot oper, kouma dir, dan bann silo. Savedir zot oper par zot mem. Zot indepandan, zot. Me selman pena enn kolaborasion, pena enn sinerzi. Par exanp, l'ICAC, ena enn lot institision ki apel Integrity Reporting Services Agency, savedir li, li get bann dimoun ki'nn akimil bann rises ki zot pa kapav explike, e sa konsern boukou bann dimoun ki inplike dan trafik ladrog, dan blansiman larzan. E pa bliye sa osi, zot bizin kone, blansiman larzan ek trafik ladrog, zeneralman, li preske mars ansam sa. Apre, nou ena seki nou apel asset recovery. Sa rekomandasion la, li dir, be bizin kre enn institision ki regroup tou sa. E se seki nou pe fer la aktielman o Parlman, ena enn proze de lwa ki momem mo'nn amene, apel sa Financial Crimes Commission, ki pou regroup sa bann inite la, e pou ki ena enn konba pli efikas kont ladrog, kont koripsion, kont blansiman larzan, kont lafrod, parski mwa, mo ena determinasion pou netway nou pei. Atraver sa kanpagn la, bann zenn etidian de Moris pe demontre ki linite li lakle pou eradik ladrog dan nou sosiete. Dan Parlman yer, zisteman, 13 intervenan finn koz lor Financial Crimes Commission Bill, enn proze de lwa ki ena pou lobzektif konbat bann krim finansie. Bann parlmanter finn komant lor provizion sa lalwa la. Lot kote, kote gouvernman finn sirtou koz lor rol Financial Crimes Commission ek biro direkter pourswit piblik. Bann pouvwar konstitisionel direkter de pourswit piblik, li omilie bann deba lor Financial Crimes Commission Bill. Kan li'nn prezant sa proze de lwa la a Lasanm yer apremidi, Premie Minis ti afirme ki bann pouvwar DPP pa pou afekte. Bann depite de lamazorite gouvernmantal inn abonn dan lemem sans ek inn afirme ki DPP pa kapav met li odesi de lalwa. Il va en Cour suprême, la Cour suprême dit non, le DPP est sous le contrôle de personne, vous ne pouvez pas venir attaquer le DPP en judicial review. Il va au Conseil privé, le Conseil privé dit non, le DPP n'est pas au-dessus de la loi. Vous pouvez attaquer parce que demain, il y a un crime où une femme se fait violer, où il y a un hold-up, le DPP décide de ne pas poursuivre. La victime n'a aucun recours. La victime d'un viol dont l'accusé n'est pas poursuivi, son seul recours, c'est le judicial review qui coûte au bas mot 200 000 roupies. Anirudh Jugnauth, à l'époque, avait dit non. Alon met trwa ziz, trwa ziz pou revwar de desizion parey. Koumsa, les victimes pourront avoir accès à un judicial review sans avoir à payer un sou. C'était ça le Prosecution Commission Bill. Parce que le DPP, oui, grande personne, un grand personnage, mais il n'est pas exempt d'erreur. Il n'est pas above the law. Si le Financial Commission arrête quelqu'un, l'emmène en cour, le DPP pourra toujours intervenir parce que il sera, et la commission et l'accusé seront sous le contrôle de la cour. Pour conclure, le Premier ministre, lui dire que moi et nous, au ML, nous vous donnons tout notre appui pour le Financial Crimes Commission. If there has been injustice, if there has been anything which has been wrong, no one questions the DPP. No one can actually challenge the decision of the DPP. However, it stays the same, but the commission has the right to bring forward new point of views, new ideas as well, and give a second chance to anyone who feel que son droit a été lésé. And also, as mentioned by Honourable Ivan Collendavelloo, the DPP cannot be over and above the law. Le DPP garde le upper hand. S'il a des raisons sérieuses de douter de l'intégrité de l'enquête et de la poursuite par la Financial Crime Commission, il peut aller de l'avant. L'esprit de cette loi permet au pouvoir d'être un plus grand rempart au pouvoir. À la différence que les mécanismes mis sur pied se trouvent plus au grassroots et tout au long du procédé de la Financial Crime Commission. Financial Crimes Commission Bill, li dekrir kom enn kad legal modern ki pou reponn a bann norm internasional pou konbat koripsion, frod, blansiman darzan ek finansman trafik ladrog. Yer touzour, bann deba lor Financial Crimes Commission Bill finn kontigne, bann travo parlmanter finn fini pre minwi. Parlman pou repran sa vandredi 15 desam la, 3 er tanto. Prime Minister stated earlier that there has been wide consultation with all relevant stakeholders. The Prime Minister and the Minister responsible for financial services made a lengthy discourse on the virtues and advice of FATF to ensure the effectiveness of our financial services in an effective manner. The commitment of the Prime Minister, Honourable Pravind Kumar Jugnauth, to combat financial crime ne date pas d'hier, mais intensifie depuis qu'il a assumé son rôle comme Premier ministre. In fact, the bill reflects his determination, Mr. Speaker, to tackle financial crime. The Prime Minister has been very, I must say, very careful, very cautious to introduce in the bill important safeguards. The main object of the bill is to set up a Financial Crimes Commission to take over the function and powers of the Integrity Reporting Services Agency, the Asset Recovery Investigation Division, and the Independent Commission Against Corruption. We are not per se against the idea of having an apex body. The authority that has le dernier mot, whether to prosecute or not, is indeed, under the actual law, the Director of Public Prosecutions. Si pou redir lalourder e lanter administrativ e et aux normes des instances régulatrices financières internationales, une telle structure englobant les différentes agences créées pour lutter contre le crime financier et la corruption est nécessaire, je dirais tant mieux. Nous sommes tous ici d'accord sur une chose. La lutte contre les crimes financiers nécessite une structure plus efficiente. Et c'est bien d'ailleurs la raison pour laquelle un de mes collègues avait posé la question de savoir quand est-ce que le Financial Crimes Commission Bill allait être présenté au Parlement. Nous sommes tous en faveur d'une structure plus efficiente pour combattre les crimes financiers. It was in the vision of the Prime Minister to fortify the country's position as a trusted and reputable financial jurisdiction on the global map. Mr. Speaker, sir, Rigor, discipline, collaboration, diligence, all this has been exerted for the setting up of the FCC to stand as and make our nation more resilient. On this side of the House, they will try to show through their speeches, intervention, that we are against the uprooting, the combat against financial crimes. This is not so. Cette loi a interpellé des intellectuels, des juristes, des membres de la société civile. The Honourable Prime Minister should be heartily congratulated for presenting a long-awaited bill, maybe not for the opposition, but for the whole population and for the sake of this country, for this government, which aims at transforming the prevention, combating and investigations of financial crimes in Mauritius. I feel it is my utmost duty and responsibility to offer my address on this bill to this august Assembly and to the public at large. The explanatory memorandum of this bill speaks of lofty ideals motivating the current government and the aims intended to be achieved by introducing this bill. Ek pandan bann deba yer lor Financial Crimes Commission Bill, finn sispann lider lopozision Xavier-Luc Duval ek depite Shakeel Mohamed, finn osi nem depite Ehsan Juman ek li finn sispann pou de prosenn seans parlmanter, finn nem depite Mahend Gungapersad. Dapre bann esanz avek Speaker, li finn sispann pou seans yer ek osi pou kat prosenn seans parlmanter. Dan sekter touristik, bato krwazier Le Champlain finn ariv Port Mathurin zordi gramatin avek plis ki 60 touris. Se sirtou bann touris ki sort Lerop. Dan Dubai, some COP28 finn fini avek enn lakor pou diminie itilizasion bann lenerzi fosil. Bann gouvernman pre 200 pei finn resi tom dakor lor sa. Bann nouvel letan avan nou close sa edision la, sitiasion zeneral, enn divan lezer ape soufle lor nou rezion. Lot kote, bann niaz asosie a enn linstabilite depi lest pou inflians letan. Bann previzion pou prosenn 24 er, kapav ena lapli azordi aswar ek osi loraz, sirtou dan sidwes. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa edision la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware ek port ou bien.